Hola chicos, bienvenidos al canal de Lily Toys. Esta es nuestra tercera LOL Queen. Espero y no nos salga repetida. Bueno, comencemos. Vamos con la primera capa. ¡Qué emoción! Vamos a ver el zipper. Chicos, gracias a ustedes llegamos a más de 100 suscriptores. Se los agradezco de todo corazón. Vamos a tener una dinámica donde podrán ganar tarjetas de regalo. Bueno, encontramos la pista, seguimos desenvolviendo la segunda capa. Ay, como ya saben, está un poco difícil de abrir las capas. Sigamos, a ver, aquí qué se hace. A ver, ¡wow! Llegaron las sorpresas. A ver, el trono está de color rosita. Vamos a empezar por la primera sorpresa. ¿Qué será? ¿Qué será? El número 1. A ver, la muñequita. Nos salió Shawn Queen, la reina encantadora. Ella es una de mis favoritas. Qué hermoso su cabello, pero qué linda. Acomodemos las partes de su cuerpo. Los piecitos, la bandita dice Miss Queen. ¡Qué hermosa! La siguiente sorpresa, ¿qué será? ¿Qué será? La número 3, a ver. ¡Ay, es su hermoso conjunto amarillo! Viene súper combinado con su cabello en tono amarillo. Next. Esta sorpresa es la número 4. ¡Ay, es una increíble fuente de 3 pisos! Me la imagino llena de chocolates y fresas. ¡Qué rico! Sigamos la número 5. ¡Ay, es una pulserita con una flor amarilla con blanco! ¡Qué hermosa! Siguiente. A ver, ¿qué será? ¡Ay, es una hermosa corona en tono negro con diamantes! ¡Wow! ¡Qué elegancia! Sigamos. ¿Qué será? ¡Ay, es un vaso de bebida refrescante! Está en forma de leche de gatito. ¡Súper cute! A ver, vamos por la siguiente. El número 9. ¿Qué será? A ver. ¡Ay, son sus zapatitos en tono oscuro! ¡Qué hermosos zapatitos! Bueno, vamos a vestirla. ¡Qué hermoso su peinado! Sus aretes tan fashion. Su maquillaje me encanta. Viene súper combinada y coqueta. Se parece a Nicki Minaj. Quedó hermosa con esta. Es mi tercera LOL Queen. Estoy ansiosa por tener la colección completa. Está súper bonita esta monita. Me encantó. Está súper hermosa. Bueno, muchas gracias chicos. Los invito a darle like, compartir y suscribirse a mi canal. Hasta pronto. Bye.